Ҫӗр ӗҫченӗсен услам тума малашне тата та ҫӑмӑлрах пулӗ. Банксенчен илнӗ укҫана саплаштарма патшалӑх пулӑшӗ. Чӑваш Республикине кун валли хыснаран 2,5 миллиард укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа еплерех усӑ курмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Раҫҫей Правительствин 1528-мӗш хушӑвӗ ҫӗр ӗҫченӗсене сывлӑш ҫавӑрса илме парӗ. Унччен ял е фермер хуҫалӑхӗсене тытса пыракансен банкран кивҫенле илнӗ пысӑк укҫа-тенке хушса тавӑрмалла пулнӑ пулсан, халӗ ку ҫӑка патшалӑх хӑй ҫине тиет. Ҫапла выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе ӳсен-тӑран ҫитӗнтерсе илнӗ тупӑша парӑма саплаштарма мар, ӗҫ-хӗле аталантарма яма пулать. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 116 инвестиционный проект пурнӑҫа кӗртмелле пирӗн. Вӗсенчен ӗнтӗ 25-шӗ ҫак банксем пулӑшнипе. Паянхи кун икӗ кредитлӑ договор ал пусрӑмӑр эпир Россельхозбанкпа. Пӗр проект ӗнтӗ вӑл 180 миллион тенкӗлӗх 414 пуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ комплекс сӑвӑнмалли залсемпе строить тӑвасси. Тепӗр проект 95 миллионлӑх вӑл Коминтерн хуҫалӑхра 600 пуҫ тӑракан вите туса хурасси. Альдеевская агрофирма 25 000 гектар ҫӗр ҫинчи панчасенче пахча ҫимӗҫ туса илет. Апла пулин те выльӑх-чӗрлӗхсӗр тупӑш тума хӗнтерех пулнине шута илсе кунти ӗҫченсем Канадӑран вӑрлӑхсем, Германирен ӑратлӑ тынасем туяннӑ. Кашни ӗнерен ҫулталӑкне 8300 литр суса илме пултаракан хуҫалӑх пуррипе ҫырлахмасть. Хыснаран уйӑрса панӑ 230 миллион тенкӗпе хӗл лариччен 414 пуҫ вырнаҫтармалӑх вите тӑвасшӑн. Ҫӗнӗ фермӑна эпир питӗ кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн унта ӗнесем валли питӗ лайӑх условисем пулаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш, ҫутӑ, таса тата пушӑ вырӑнсем пулмалла. Ӗнене питӗ лайӑх условисем кирлӗ. Пысӑк сӗт суса илес пулсассӑн ӗнен ытларах выртмалла, канмалла. Талӑкне 14 сехет. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Ун валли ҫакӑ ҫеҫ кирлӗ. Патшалӑхран пулӑшу, хуҫалӑх ертӳҫисенчен пуҫару. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.